Hello, Yoshimi. High risk, high blood. Oh, wag na pala. Wag na pala ka. Uy! Paldo, bossing. Paldo, guys. Guys, alam nyo na, men. Alam nyo na, guys. Alam nyo na ang patakaran. Mamimigay tayo pang kape nyo. Saktong-sakto, pre. Midnight kape. Diba? Alam nyo na gagawin nyo, mga bossing. Share nyo na, guys, sa mga public group. 100 reacts, 200 sharer, guys. Alam nyo na yan. Kunin ko lang yung sombrero. Ito, pampaswerte. May ligo.